Ja. Puhujooks. Ei, sukke tõmpa, ne. Just niin. Seda ma ütlen küll, et sa kirid praegu. See hui hea pihta. Ma tean, jah. Võta alla veidi. Kuradi vastik. See tõus võtta rahulikult. See kõige rängem. Vasaku üles. Või oot, siit läheb tee. Läheb tee. Minu otsa. Võin jah. Katsu aru saada. See maja pole peal siin. Okei. Vaata, siit treppidest saab ka.
kutsusin siin kohtunik. Noor 33. Tavai vabauga. Otsa. Lähme sealt üle, kui rääst üle. Ei pea. Jää siit üle. Vasakule üle. Tee üle. Noor 33. Jah. Oota, reist ära. Mõelda lauteid. Seal, jah. Hüppe liiges läks. Ei lahangi. Oh, või see söök? See oleks teile aga vaja. Kots seljas! Mina!
Faccia dai. Provi. Vado, salta. Oh, c'è dai, sì. Lax. Dai.